Ütüge hennen. Efirge uhukelinge gektarı kaydakıları bıhararın Allah gektar beri. Bugün studiyaga Sakar Respublikasının Bayga Dolga Ona Sirge Sıhın Ministerstvetin Departamentin Sirge Sıhın Departamentin salayacıta Anastasiya Nikolaeva ıljıttır. Anastasiya Vasilyevna jä üges kurduk sıparatta haalıakka bu künge Sakar Sirin Loktoktoru Töölbe Hayvulanin bedilir. Bugün opsa hette tönce tağısı sotu tüsse yapka kiren sıtır. Onda 6-9 doğu var battanan hıtır. Ondan ordugun iki tönceden taqa atkas berilinne. Onda tönce köyüsten taqa doğu var battanara bilem dibilinine hıncalar dokumanlar. Сөйеп, жетін бүгін беге Сақа Республикеттен серге кодекс сатыгар олардығылары, оны әбейлері келдері туғынан сақуын, оттан нұрокі білерінен Сақа гектары ден, сақуын туғынан кепсет яқпет, беге ағас эфир көлелі біт, оның әйе кәлін күттіға қатын сөйеп, әрейен кәлінге телефонмыд нөмірі 35 33 уан. Сәсі өсімін әдем, бұл Сақа гектарын туғынан сақуыны үлтімен депутаттары ылыннылар, бұл сақуын қағыңыттан жайын керен барыр. Мусакон бүгітінен саха гектарын бүгінгі дүкінтен ұлық қағып, ол құрдық саяпқа берділер әрі көтек қағайыстываға анан ден, граждандар саяпқа беректтерін сөп, әбетер крестьянска фермерске хазайыстывалары мен саяпқа беректтерін сөп. Олады бейділен де жүндір, оны бағана қағайыстывалар. Бейділен де ана жүндір бағана да қағайыстывалар. Қағайыстывалар Бо кратик чопчулане терболаха, бо ой бусел отаен он бир кюнюгер Ильдархан яхлымыта ол яғынан блан бигрегет илдивите. Блан бігітнан олақтағы администрация главалара іспейхек білім нехтәқтір. Ол іспейхекке крестьянске фермерске хазайствала киреллер. Бұ крестьянске фермерске хазайства арас жарғынан жарғыттанен сөп, ол күрдік оғыротылар тұттан жарғыттанен сөп, сөйі етейте, сылғы етейте, сибіне етейте, онтан датын. Ол іспейік оңырын барандар, түхесірген адайыларын соттан, үшоттан барандар, бұ ғалалар бұ таңды территория пірділайды ұқтақтар. Қандық территорияға бұ бағаны қайысылы бұтыр сілбері бітейден. Ол іспейік оңырын барандар, бұ граждандар крестьянске фермерске хазайыстыва ғалалары болады. Келілер арас государствадың өңе лықтырын сөп, ол күрдік министерство предпринимательства да өттіптен, онына тұйқа хайсуатын министерствадың өттіптен арас өңелер көрілерлер. Ол күнен баран бұл жұт іспейхегінен көрілер, бұлар бұлар ол главалар бербіт іспейхектеріне. Сіз өзірімді білі, сірбіт кәмейін кепсет яқпы, білі ең бастан зон ұғыл ұққа, әрейін кәлелер. Алло, алло, естебіт. Алло. Здравы. Ол гектарға бұтым заявлениеге сүреймі, подтверждение кәлбітте, ол кәнеттен болағына қанат ердім білдік кәмдеуін, олен қанат ердім кәмдеуін. Сөйіп мақтал. Бұл бұтым білен барама қанат ердім тәқтіне, тұғы документ ағылмен жоу. Сөйіп, әйдәті біт. Әп, ол ата кенеға тұғы ұпыттар договорын білімден. Договорын ғын боллағына ән саяпқар ұйбіп болықтаққын, бұ договар бұн мен почтынан ұлабын әбетер электронай почты бар ұйтынден сөбілің бербіп болықтаққын. Өскөтінен электронай почты бар ұйтындебі болықтаққына ұлықтақ администрация бұрайығы білімнен барын договары ұйтықтақ, әбетер төліпөнің нөмірін ұйбіп болықтаққына төліпөнің ұйықтақ, ән кетігергер пакатияған. Әбетер ән почтаған үйбіп болақына, почтанан айыннан әр әме болуын сөп. Договар бұрайығы. Сөп, бұ Николаева ден көрөтші бүт бұйықа бұ федералі гектар туғынан әтті. Үнті бұйы болағына саға гектарын туғынан кепсіталары бұт. Де саға гектарын қайдақ кәмейден үллері ғады? Саға гектарын кәмейін... Сөйіқ саныттан болады? Сөйіқ саныттан. Бұл сәтінне сүлбет өткінігер үлттімен депутаттыра сиркодексі, Сақа Республикатын сиркодексі ұларды ұлымыттыра. Ол күрді қолбыра сылғы етейтегер құдуға размера 1 гектартын атшығы еғоқ болықтақ. Атшабыт размера 1 гектар, 1 дебағы. Онтан бұллағына мәтчерен сірі ағыз гектартын күтші соқтақ. Төбіні үйтер сылғылақ крестьянске фермерске хазайысы олата 100 гектар құдығылығын сөп, оны 160 гектар мәтчерін сүрінілігін сөп.
Улата барыта сүйс агыгон. Сүйс агыгонча гектарга саяк. Өсө федеральный гектарынын эби хирылар? Кине эби ме бир гектар алын сөп. Онын өсө кулубра оғылырын аймақтары мұстағаны өсөл бақсыр. Коллективна заявка берен эми гектар. Улата бир сүйлбі ғылғылақ кеге ортотынан сүйс агыгонча гектар алын сөп күрдейді. Сүйс әтті оғынча. Он коллективно монюлдан хаяб кебир дактарна холорати дальневосточный гектар соконунан он гектар гатлолен сеп он чаволлахтарна бир кеха бир гектар. Сеп еще звонок идде. Алло. Алло, истеби. Алло. Утюкене. Утюкене. Алло, утюкене. Бахалста сангарин истеби. Мин бакурат бинаре. Бахалста. Коротан эриус. Мен өте тоққа гектарға мен тоғал бұтым. Бастығы тоқ бар аққастыр бұтын. Тақтақыр балағар бұтын. Сөп? Оны оларды бастығы бар оларды тоқтады. Матчик тағы тоқы. Высоковольтный линия ағыр. Оны екестен бер бұтын. Сөп? Оны екестен бер бұтын. Оны оларды деменді. Кенеді қарбалар қейді оларды. Эми аккастабызды только мачиго вахмайк. Бу боллагана токолобра осенен беле мах вакта дуди ханарме. Изи су вакта снелине. Энди оно боллагана тох оно тоха тох туке таболлана бу боллагана рукку тепиги тоху бири олок доктор ара хеблевете бура. Олим була токтатын эт Әребет, онтан болағана керес, ікіне делеген болымаған бейді берінде. Онтан олар мен датам өзі ұрақы қалып бұл. Онтан мен болары мен бір білім недесті біліне көп болағаны. Сөп, өйдәті бі дейген. Бағалысты. Хөпчі бұл закон бұғытынан қаз білді ке бір гектар ғадылы еңі әксірі ұлығын сөп. Қанына бағарар. Қанына бағарар республика сергер ол ғынан баран. Эти карта көрбүкіп болу, серей зона дендер балылар. Ол серей зона аты бәспет болылары атқас бірілер, сір бірілі бәт. Онтон атын өсі хоконға бәті сұрылығынжар сүрбе 5 біричіне бар. Ол сүрбе 5 біричінен бір әміт біричінеға өпті бәр болыладағын әме атқас берен сөп сөп ұлықтағы орган. Бағар ол сүрбе 5 біричінеттен бір әміт біричінеға түбәспеті болуды. Чөпчілан түліпөйінден дағыны білсе қын сөп, тұғым еқа қас бердегіттен ол ұпылнамочыны органға. Сөп, жүнтін де саға гектарығар документы қанда толыр олдыр? Саға гектарын документы саяпқатын инфициден өңе берек қысөп, ол күрдің инфицияны күтті бігі комплексына документы құмы еққайын ден метод рекомендация оңыр бұп бұд. Бұл дәлневосточның да гектар болдың, саға гектары да болдың, комплексына документы құмы еққай ден метод рекомендация оңыр бұп бұд. Ол рекомендация бұтын главаларға, ұлыстарға барылыры тарға бұп бұд. Ол күрдің бұл дәлневосточның гектар саяпқатын күрдің тәпістеңе саға гектарыны лавын ден, ол ғынан барын саға гектарын құмағы саяпқанын толырын бері ад. Еті федералды информационный системан өңе аяпқа берілі бәд. Ол күрдің ұнфытсы, әбетер ұлықтағы администрация бәйтерді берілді. Аны документ олыры ба қатшы төлі бүнді? Документ олыры ғыр хаяпкі берігер өті қатшы төлі әбәккін ән бастан. Ол ғынан барын дейсі қа гектары өпсай бәрәдік бұғытынан бәрілдер. Ол күрдің ән бастан саяпкі бер біттірін кәнеттен ұлықтағы орган схема берір. Бұ маңлық сірге сір участығын беремінден. Ол схеманы ұлан баран бағына қағайстыва главата члені дұ. Кадастровый инженер кытта договор түйерсен баран кадастровый үлі үйдің нада. Хатшылақ үлі тәте бар кадастровый үлі. Сөйбеде кадастровый үлі өсетін нөқпіт. Мен зону кетді. Алло. Алло, істебіт. Алло. Алло, здравствуйте. Дұраба. Мен... Бағалысы саңарын? Мен ағам бағына қағайсы бәр. Атат мен бәйім қорақы олырығын үлі Туғы еті әргін ағады, түрге ғастық? Олы бұры, кені серін аттыға сері ұйықын бағарар бұлақтыны бері ағып тұқын. Сәп, мақтал? Дәлневосточный гектар саяпқатын түйірен сөп, ұлығын сөп. Қанына бағарар ұлығын сөп. Сер бағарары болған оның ұлығын сөпте. Сәп, онты тем, саға гектары кәдастырова еден,
Улатам бу саха гектарын толорор бутугар биги кадастрвы эрилетигер. Хирике мейдеген үлетигер эре качы төлөйбүт. Аха. Ол төбө болгон себеп болбура. Ол сынатан участок, яниттен тутулуктах, участок хас контурдах, аттан тутулуктах, колвратюет контурдах, квадрат курдук участок болла сыната, лапакачыр, эльба контурдах болла ана сыната, кратыгүдүр. Бу участок хатыгырах сатарттарымия, онтонымия тутулуктах. Оны кадастровый инженер бәте сметон орын баран соттан берер. Кадастровый инженерді түгел бәқтірі? Кадастровый инженерді бір республикалдыр 200-тен тақса бар. Ол курдук кадастровый инженер испеге беги министерство бит сайтыгар ыйынаҗар эбедер росреестр сайтыгар эмне кирен бир сехатын сөп онна тох бар данайдара контактлары бар да ыйынаҗар. Ул ата билген бу сага гектарына хибестен кадастровый инженер үлете болны булар. Ул атан таксы. Атал бен сөп ахаса якка килдере. Ул тохас бидди ки хулрыңрыңры хирен кемедет тагына баһан булар бул. Ата баһан булар бул. Сөп. Туох туате эти документлору тугар МФЦ-га барыктырын сөп оны улуктаа жалты тинне кыттырды. Улуктаа жалтаа ме? Улуктаа жалтаа ме бериктырын сөп саяпкаларын. Ол гынан баран үдөтөханада бу 90-ны маннеги күнүттен 2-нче ван сетте сылтам. Улуктоо главалар болномочолора районга көһөр. Окурдук почтанын районго дактарын сөп, ол гынан баран мэлрен администрациялары да бер дактарына, бу администрация бу сөптө органга районго инден берен сөп булады. Этине эти документ олуру тугар болжого инден барды. Болжок ден бар, ол хаяпка килбитин кенеттен схема оролорго ровно бири берилер, отут күн. Отут күн берилди битин кенеттен жа схема ылан баран гражданин кадастровый үле ытар. Жа бу болжого суох, ол гынан баран ол схемата 2 жыл срокта, 2 жылдан ары ухта, бу 2 жыл устата. Атон дуку хапака кеген бекке дамки максимальный срок эки сылсеп, антон кадастровый инженер кытта бу срокун бәте болжок түһәрер, мандык срокка меха орам бирден. Ол документе болар кадастровый паспорт ден документе оллукта. Бу кадастровый паспортын аглан бирдере, сразу договор түгерсен сөп басқа туғанды договор 6 жылға дылы басқа берілер. Сөйсерімді бейі береме бүтін қалы ұнытын бейгі мандық берілері не дейлі ақсын середі ақсын тағара бұт оның бағалысты анығыз кекелер середі ақ көрсе қадері. Көрсе қадері.